Pamene kumachitika masankho mu mzinda wa Blantyre osankha meya wa mzinda umenewu, zimaoneka kuti anthu ena ake samafuna a Joe Mossemane atapambana kukhala meya kumeneko. Tinaonatu kuti a Shadrack Namalomba anapita mpaka na pa radio kukalongosola kuti munthu amene akuyenera kusankhidwa kukhala meya akuyenera kukhala maphunziro. Komano chimene chinadabwitsa ndi chonena kuti pamene masankho amene atachitika, anthu amene aku Blantyre anapeza zoti asankha a Joe Mossemane kukhala meya kumeneko. Komanotu a Joe Mossemane ngakhale amayankhulidwa zichewa zosiyanasiyana zokhuzana kuti sanapite ku sukulu zina zotero, alibe classmate, iwo sanayankhe china chilichonse, anangokhala chete kunena zoti pa ground ndi pamene pazapange reflect. Pano patu zikuoneka kuti a Joe Mossemane aja akutipula. Tate ntione ka video kamene kakuonesa zimenetu zikuchitika kumeneko ku Blantyre. Odali la kuda inabwera ndi akuti inabwera ndi akuti paka anthu ena madali la wa dawa babo babo inonde njani iya anda kupira ganya hapo Mungu afuna kutoa usafira ganya mama zoni kunena ile kunena kupatatu makote kana kule okira kuno chipo ile miku wale sio Chabwino taonatu pamenepo mmene zikukhalira alitu pa ground pamenepo kuoneka kuti munthu akugwira ntchito uyo akutipula, ngakhale nake amayankhula zonena kuti alibe mapepa ndi zina zotero. Chimene anthu amangoyiwalira nchonena kuti anthu ena ake amakhala zonena kuti anapadwa ndi leadership, pena ndithu leadership simachita kutengera maphunziro kapena chane, komano luntha limene chauta anapasa anthu amenewo limapangisa zonena kuti zinthu pa ground zikhale zikuyenda bwino. Komano tinene zonapa zimene akuchita a Joe Mossemane zikuoneka kuti ndi zachilendo kwambiri. Ambiri tikukhulupirira kuti takhati kuona kukubwera mameya osiyanasiyana m'mizinda ya dziko la Malawi, komano kumapezera zoti ali pa ground kumaoneka choncho ndi zosowa kwambiri. Ambiri makhulupirira kuti mafumu a mu mzinda amapeza zoti nthawi zambiri amakhala m'maofesi saonekaso pa ground, komano zinthu ngati zimezi zimapereka motivation kwa anthu ogwira ntchito kunena kuti bwana amazafika kuzationa, komanso zimaperekaso mantha kuti ngati angagwire ntchito molakwika kapena amafuna kupanga madiru enake amazoza kuti bwana uja akatulukira ndi kuti akazatipeza ndi kuti titha kuzayaluka. Tamva pamenepo akuyankhula zoti kuwapemphera anthu amene afunika ma-worksuit ndi zina zotero zimapereka encouragement. Sizokhazo tinawonso kuti masiku angapo apitawo anayitanisa magayi aja amakhala mu street kapena kuti ma street kids.
ena amazatchula kuti amaskini choncho anapitisa mu ofesi mwawo kumene amauza mfundo zosiyanasiyana kuti makosana amene akuyenera kusatira akasatira mfundo zimenezo nde kuti awathandiza magawo osiyanasiyana. Tate tionere ka video kamene kakuonesa magawo amene ali ku ofesi kwa meya ameneyi kumapeto kwake timalize ndi nkhaniyi. Mamona muno. Cholinga. Cholinga chikalire muno. Bado ofisi na ndio sana bulani. Ndio faida. Before so good. Mwambie wina aliyeso kuloa watu hakuona ni hapo. Wina aliyeso ngudi kama hii. Sinyamua hapo kina gake. Nzuri mimi. Wanende sasa guys. Zana ndangula, sipina ndangula, eroso ndumweleza. Ine pano ndipakaliki. Odi mafana inono. Wina aliyeso. Akaiti jochi. Mvane? Yambira kujipani ya president ape PM aine maplani uri tipange jochi. Osafuna jochi da okala town. Ndoga mina ugana ndine. Game ni squad zikana. Tima kwa ku stadium. Leo na kwesa ni uri ku display. Kapepo kozizira. Izizi uchitika manuzi. Ore niwe suli yake mutu zakai. Kwa mkati maduka mwendo. Kama yaka kumangani. Kama mwindi so limozi. Limovuta ulipagiza. Anda kama kuna mpula nosati zilo wao. Upaya. Ile mission yanga nikueleza rumina. Mission ya ile sinepera. Ndiposo waliwo mwada ndepelezi. Chabwino taona pamenepo mmene zakhalira mfundo zimene akuwafotokozera magayi amene akuwapasa zochita kwauza zoti asiye mchitidwe umene amakhala mu street kati kwadziwa bwino makosana amene amakhala zoti akuba akuvula za anthu kuopseza anthu ndi zina zotero. Komano zimene akuchitazi ndi zinthu zosowa kwambiri zonoti palibenso amene tinaona kuti meya anachitirako anthu zinthu ngati zimenezi. So magayi ngati amene akapasidwa zochita ndi kuti achepesa mchitidwe wa anthu amene amachita uchigawenga mu mzinda umene wa Blantyre, kuphatikiza pamenepo anthu amene wawa ndi kuti no ali ndi kuthekera kumapanganso gadi mu mzinda umene wa Blantyre. Chifukwa zoti tikachita zinthu zambola ndi kuti tikakumana ndi bwana aja ndi kuti no zinthu sizikayenda bwino. Komanso pamenepo amachita noti ndikangomva kuti winake wachita zinthu zofoira ndi kuti ndizamukhomerera zenizeni. So kutepula sikungapose apa akugwira tu ntchito ndithu yooneka alese nkomachitira umboni kuti Jomo Osman ajamanyozedwa aja akuoneka kuti akuthamanga pa ground ndi zinthu zimene zikamayenda ambiri amakhala kuona kuli amakampani komanso anthu ena ake kuti atha kukhala ndi maplani ofuna kutukula mzinda umene wa Blantyre akutha kuona zimene zikuchitika zinthu ngati zimenezi. Ndetu posatira zimenezi tinaona kuti kampani imene maziwika kuti Pacific Limited, kampani imeneyi ndi property developer, imathandizira ndithu kuti kumbali ya maplani azomangamanga kamana kuti ili based chakumene ku Blantyre. CEO wa kampani imeneyi amene atundi Afaizo Abo anabwera kuzanena kuti iwo ali ndi confidence ndi Jomo Osman mene akugwirira ntchito amene wa Jomo Osman akuwapasa chilimbikitso kwambiri. Akuna zoti Jomo Osman akuoneka kuti mzinda wa Blantyre ndi kumene akhalisa kwambiri ndipo amakudziwa bwinobwino maplani a mzinda umene akuwatsata bwino kumbali yokhuzana ndi kuti ndi mashopu, nyumba zokhala, misewu ndi kuti maofesi ndi zina zotero mene zina pangidwira sete kumeneko. Jomo Osman akuona kuti ali familiar ndi zinthu zimenezi ndi iwo akuti azipereka kuthandizira kuti ngati enake aine maplani ofuna kuyika ma infrastructures atsopano kumeneko iwo ndithu azipereka kuthandizira kuti zinthu zimenezo zikhale zikutheka mu mzinda wa Blantyre. Ndi iwo Jomo Osman akuti akufikira makampanizi komanso anthu osiyanasiyana amene akufuna kupanga develop kumene ku Blantyre ndi ma infrastructures atsopano ndi kuti
amene wakuti ndolondiridwa kumene ku Blantyre kuti apange chitukuko kumeneko, komanso akuyesa kumafikira amene ali ndi ma infrastructures komanso amene amapanga business kumeneko kuti onse azitha kupanga phindu. Amene amadandaula za malo oti atha kupanga business chani akufikira anthu amene angathe kuthandizira kumanga ma structures oti anthu amenewo azitha kupanga ma business komanso aino ake ma infrastructures amenewo azitha kumapeza phindu. Ndeka ajana malomba amathamangira kumapita pa radio kumakanena zona kuti afuna munthu wophunzira wapepala kuti akakhale pa udindo umene wa meya. Sitiuza kuti amapangira kuti anali ndi hatred ndi amene wa Joe Mosman kapena ya chifukwa zimene zikuchitika pa ground ndi mmene ankafuna iwo zikuona kuti zinthu zikuchitika mosiyana kwambiri. So sizimathandiza kuti anthu onse amene sanapite ku school amakhala kuti sangathe kugwira ntchito kapena kusogolera. Amatha kupeza zoti anthu anapita ku school komano kuti agwire ntchito pa ground zero, kuti asogolere zinthu zero. Timaona zitsanzo zambiri zimatha kuchitika, komano leadership ndi imene imatha kuthandizira zinthu kuti zikathe kuyenda bwino, kuphatikiza pa mapepala amene munthu ali nawo. Kuphatikiza pamenepo kukhala bwino ndi anthu zimathandiziranso kuti leadership ikhale ikuyenda bwinobwino. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo tifotokozeni ku comment section, koma tilemekezenso maganizo a ena. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zimachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.